Suara tu supaya ile Roma baru. Ele foi ngofie le sai dinga. Ono botere tau mafawa la rowina, fai tau mafaltino tau mafafale nganga. Famunuia le tua ia te oe. Te wero anea ele toi te ne se pito ele toi a fie foi le upo le tua. E tu sa o tua la fionga le tua ia te oe. Pe te maria ia i pe te maria ia. O le lunga o na la ia. Ano wa leva na fea o na le tua le upo le tua ia tato. O leva na mili fa so au la fionga le tua. Mo mal te me tu sa o la fionga le tua. Fie lo filinga pola me ti fili fai. Fie fa longo la fionga le tua ia sa. O nei le wo ti pseta la o le upo le tua. Amen. Ia avesti parte vi ia le. Pe volan talo le o tato iai. Tato tanoi vanga umo Otahuhu o te talo. O le ese vanga o te talo e le ipaneina le uwhingalona. O te whaftai e uso au una. Fivefold ministry ngā lue. Ina ia mawhai o na mawale o a onga. E mo mia e au te talo uma. Por tanto e kalesia, po nisi e kalesia e mo mia rama. E mai jawa tatou lau ke visiana. Ia o nawa mutu atu se tu palpala lo tau sumai. Patalo por takatana e o taftafa. Fei whaftai uha manuiaro lo tu e sao. A mai jal povo murine e fa umo e tatou maftalo. To titia e le sao. E mai se o stasi ne matau po e whengo fiero na talo e se whengaluenga po se whaiwhiau. A le rau talo atu ia te oe o te mitonu ane e mo mia e te intanti talo. Ana le lata le toe fio mai o Iesu e vatura na e kalesia. E mo toi mo mia le matala ma te talo le kalesia. Vai o e fai e takatana te tapa vai o e le haru le misitianga le kalesia. E le ango ngā uma nei tau talo pe a tato leo. Fai e takatana te tapa la e titiro mai e te au la lau me mo wai. E le fai e takatana te tapa. Fai a ele anu te le fie foi pe a ele aluatu. O te mira nei o te mira te talo i e tato wo uma amene. Ia o uma whanau ele atua. A le anga leo la rotu e tūru fai whiau. Pe alu fai whiau e tūru au rotu. Ia o uma. Pavo ma wolve pum tau pe valu e Roma. Pe upo e losu roro e tosu maltas. FAITAU ia. E whapea fo i le anganga, ona fsosoan mai ai tātou i lo tātou vai. A wā tātou te le iloa le mea tātou te ole atu ai male tusa. Ai petai o le anganga, e whautua o ia mo i tātou i le oi, e le mawhai o na talaina. O le sua i loto, o si la fia e ia le finangalo o le anganga. A wā o lo whautua o ia mo le aupa ia, e tusa ma le finangalo o le atua. O tātou i loa fōi e ngā lulue whatasi me uma, e le lei ai lātou, e wā lofa atu i le atua. O e wa wala uina i lo na finangalo. A wā o e wa sila fia e ia na mua. O ia tō fia na mua fōi, ia fōlinga i lātou i lo nalo. Ia fōlinga i a te ia, na ia vea o ia maulu matua o le auso e toa tele. O e wa tō fia na mua e ia, wa wala uina fōi i lātou e ia. O e wa wala uina e ia, o tau wami o tonuina fōi i lātou e ia. O e wa tau wami o tonuina e ia,
wa whamanue ina fo I lātou e ia. O le nei, se asa tātou upu I nei mea, a whai wa au mai tātou le atua, o ai se whasanga tau mai a tātou. O ia lava, sana le whasau, uina lona lava alo, ina uina, tuina mai o ia e suia I tātou umalava. E le fo ai, fua mai e ia ia te tātou mea umalava, whatasi mai ia ai se a. O ai se na te molia le au filifilia le atua. O le atua, o le tau ami o tunuina mai, o ai se na te whasalaina mai, o ka viso o ia ua maliu, a ua tu mai lava o ia, o lo I le tu tau foi o le atua, o lo whautua foi o ia mo I tātou. O ai se na te whatea se ina mai tātou I le alofo ke viso, o le puapuanga ea, po le atua tuvale, po le saua, po le onge, po le lava lava, po le pangatia, po le pelu. Whape ona tusia, ona oe, o whasio tia ai mātou I aso uma. Whatauina I mātou, e pei o māmoe a whasia. A ua tātou manu maloa ia I nei mea umalava, ona o ia wa lofa mai ia te I tātou. O wa umautinoa, ele mawhai ele oti, po le ola, po angelu, po li, po e malolosi, po mea I nei ona po mea atali, po le maulunga, po le loloto, po se tase mea na whaia, ele mawhaia ia mea, o na whatea se ina mai tātou I le alofa o le atua, o loo ia ke viso Yesu, lo tātou wali. O toi ngata talo le mo mia te le kāresia le teimine. O te talo po le aso se au te taloa o alala mai le whiawhine. E mo mia na whaatele lau te talo whapuluvanga mo tangato le kāresia. Amata mai le whawhiau to ina ti akono ti o lo le kāresia. O toi ngata talo le te tau le kāresia I teimine I on te talo ai. Te talo mo le whaiwhau, te talo mo to ina, te talo mo ti akono, talo mo le kāresia, I lea ma lea. Wa tātu tere o lo atu me o lo tupu I latu molanga. E le loa leisi ni mera e tupu leisi. Na ono tātou mafuta, ma tātou ngā lue a ele o loa mai. Tōku whatanga te ia masana tau o lai tau. A o lau te talo, e soani tere lo uso. I teimina nei, mo mie tere e kalsier te talo FAAPULUVAGA. I teimina nei. O tangata foi te talo FAAPULUVAGA, ele mo mie tangata fou lo langa. Poloka I le mea te oea e le te sau whamanuia le kāresia. Taro leo leo whai al te minei. Nana wa tono e pono le kāresia EFESO mtau pe ono pa sumar walu FAITAU. Yo tau tatalo I le anganga I aso uma lava I talo talonga ma whaatonga uma. Yo tau mataala pe le nei lava mea. Mamatua tau sisi I whaatonga mo tangata pa ia umalava. O le talo FAAPULUVAGA o le talo na le mo mia le kāresia le te minei. So se au te talo e mo mia lo tau te talo FAAPULUVAGA mo tangata. Te talo FAAPULUVAGA mo le whaiwhia au sinia. Te talo FAAPULUVAGA mo to ina le kāresia. Au to te limu ina e kāresia. Limu ina whaiwhia au ma limu to rua whaiwhia au ma limu e to ina. Ai te talo mo to ina. Te talo mo te akono. O e masani lo novo ma type te akono. E ai te talo mo te akono. Ai no se vai inga o se vai inga kāresia te talo ai. Ai au le sortu di manu e whao le kāresia o e tala i ai.
E loa ino walea. E loa e le aisa u fai ai. Tongo wha o e mwhaari oe. E nā tia whatua la mai. E lau te talo whai e lu mo le tua. Lai whaponga mai le tua e lo whala au atu. A me te le talo whapuluvanga ai. Palongo wele le Mateo lua su lolo whau pe whata te FAITAU. FAITAU. Ia tau matala matatalo. Ina ne yo o mai whao so songa ia te tau. Wa manao ia le loto a le tino wa vai vai. Ia o tau matala ma tatalo. Leo wa mai o tau matala ma momoe. Pe wa peto te matala ma ai. Mai o tau matala ma tatalo. Te menei o le matala. O le whatatu whatari le fio mai o Yesu. Fio mai Yesu o si tia le kare sia le tau te whatari te mina. E le te momia la te fia moe o teisi. E le momia se te whao te minei. O le foi e coronavirus se leo lo foi le mafili o tangata o langi. O e o tangata o langi. E te le fefes coronavirus. Pawa le mea e alu si tianga le kare sia. Awane e nofo mai e alu ai. E longo fia alu le alu le sao e sao. E sau leo e abatu oe. E o mai umao ave tangata oe e le sao. Pera tala le salina so o fiu fata le fatu le tua e au e sau e sao e batu e le se bea. Mai o fata di ole le tua fa e mantua mai jau o una. Fa mai de sau e le au. Sau ai fia ro. Mai le umi ana piki le au ave i lunga to e mai laro. Ma na pai ona mai laro pala hala ro lunga. Te ilo lunga sa pari solo so e panto. Ai la tu la te pake ko ai tu fale e kungo ko. Fa mai tam chore fa vitai le to te o aluson. O vetu ala mo tu pua fa mai che o le o alu si janga la miti le fai. Le o te sa tu e vai o to po le ai. Ai fa vitai le to le se be mo in bele fa te tainga le bele o. Ave o to sa le o fa mai le e tau. Sal mo to e mai ya. Pa tu e tele me la fa le tono lo vola. Na wa ave le to e mai dalo. Wala kele o se me mo. E tato e mali e te me, ele mali e te me tupu ai. A o na saule ao, tua matau tia na te me. Fai no uso lai o tau tafa, ia e halu si tianga e awane e whatama, ia e halu si tianga. Ai fa mai la la puta inga tu spaia e matala ma e tatalo. O tatalo na le mo mia te mine le karesia o tatalo FAAPULUVAGA. O tato mta pu na ta no to le po tatalo FAAPULUVAGA. O foi le nga paia le nga luanga le. Yo ai Yesu o foi Yesu nga luanga le. Nei te au fa pese ai o ia la fe talo FAAPULUVAGA le ia la fa le nga paia o ia nei la nga paia o lepa o ia na fia le Yesu ke viso o lepa o fa ia le nga paia ma Yesu ro ta talo FAAPULUVAGA Yesu ma le nga paia mo tato e fa ven fa mauni le pulo mo lo fitu FAITAU FAAPULUVAGA. E whapea fo i le anganga, ona fisosoani mai lo tātou vai vai. A wā tātou te lei lole mea tātou te ole atu wai ma le tusa. E petai o le anganga, e whautua o ia mo i tātou i le oi e le mawhai o na talaina. A o le sue i loto, wa sila fia e ia le finangalo le anganga, a wā o lo whautua o ia mo le aupa ia, e tusa ma o ia mo le aupa ia. Vai la o e ngalu ngala fai le nga.
Whapea oe ia o na oe na e whapuluvanga le ai. Whamamole o level whapuluvanga o le nganga paia. Lana ngā luenga lea lea o lo whia I luma o le tua le hao ma le pō. Whapuluvanga mo oe. E tu mau le vai a te oe te talo moe. A ngā talo te ua mana tua sa e te talo a wa e moe. To e ala I fore e to e te talo. E ata le nganga pa I e rau mea, nai whai pe e te whai me maari e luma o le tua. Ol mi tai mai au talo nai whai roto whale. I siri ala talo le nganga pa ia. Ia ave se pati le nganga pa ia. I tu mau le vai inga ia tātou tau te loa me tātou te ole atuai. Tele me manao le mawhaitau tala, a le anga pa ia. E whamatala uma le anga pa ia mena te roto iai. Ma mena te mafofo iai. Whamatala iai, e whamatala I le tuol tamaa. E whapetala le anga pa ia tamaa, I maria wo e roto. O le mena e tau whai mei le li le anga. Ula e tau whai mei ta watu ia o e whapea mama whapea. O le ngā luanga la le ngā pa ia le whamatala o le mana o ngā rai a te ora. Whamatala lo mafofo na iai. Whamatala lo roto na iai numa o le tua. E mei se le hoi e le mawhaina whamatala ina. O matua tele mea te oe. O e le lopo whea a mata iai. O whau pu e me i ununga. Te le lopo whea mea a mata iai. A ora talo. Whapuluvanga. I saulenga nga pa ia whamatala uma na I te talo ai. O le ngā luanga nā le nga pa ia. Te awe se pati le nga pa ia. O voi a Iesu. O lo foi a Iesu mene o lewa. Papea tato ele foi a Iesu. Mai o ia o le puluvanga. I le vā o le tua matangata a whai upu mua o TIMOTEO FAITAU I a whai lima. Awa e to atasi I le atua. E to atasi fo I le puluvanga I le atua matangata. O le tangata o ke viso Iesu lea. Wa e loa la o ia le puluvanga. Ai le na o se puluvanga I laku lofo. Le ai. O ia le puluvanga o lo fautua mo oe ma le ao ma le po fai upo tolu wha. Se FAITAU le ROMA valu fai upo tolu wha. O ai se na te whate se ina mai, o ke viso, o ia o na maliu, a ua to e tū mai lava o ia, o lo I le tū tā matau foi o le atua, o lo fautua o ia mo I tātou. O lo whapuluvanga Iesu mo he. O lo ia Iesu le tūtam tauorun tamaa. O lo fautua mo he, I le hao ma le po. Tau te leiloa tato me e whai, tau te leiloa me e tupu ia tato. Ei mama lama leile atua pe a whai fautua Iesu I lo tamaa. Lai whapeta Iesu le lo tamaa he. Lo watari lea. Me tonu ale tau whai mai ai. E whapea. E fia whai pei polo watari e leisa tolua, leisa nāwha. Fia mo wato tolua. Le mele ave stolua lo watari whamalmona. E o nā mai le tua ta maa te teine maa oe amen. Whai takatala i tele me mana wale mo whai tautala mama lama le nganga le tua. E tatalo whapuluvanga mo le jauso. A whai la o whai le nganga pa ia mai e sumo oe. Ala me te le whai ma le jauso. La me le fai le talo whapuluvanga la mo le jau so tangata. La me pa e pape na o na whaito tasia whape na oe ai rau. Le ai, e taule te talo mo isi tangata.
La ye le nga pa ia mai Yesu e fa benana fa tua mo e. Ya ave se pati mo Yesu o ia tu ba. E mo mi tele lo nga talo nei. Ma talo nei ia fa fonga mai foi ia u talo. O ministry umala wala te talo ia ele so mo fele ka si to te mai o to inga te talo le mo mi te le te mine talo va puluvanga mo le fai au na e fai au to e ka le sia talo va puluvanga mo tanga to le ka le sia to ina fai au mo ti akono le ka le Suluiva lua furu fa o FAITAU le EFESO lo tau peono. FAITAU. Ia o tau tatalo i le nganga ia so umalawa. I talo talonga ma whaatonga uma. Ia o tau matala pea i le neilava mea. Ma matua tau sisi le whaatonga mo tangata pa ia umalawa. Mo au foi. Ina ia tu ina mai le upu ia tau. Ina ia o whaamalosi o na tau tala atu ma whailo atu le upu o le tala le lei sa lilo. O le upu lava lea sa nono tia iau le sa vali. Ina ia o whaamalosi ai o na tau tala pei o na tau o na o tau tala atuai. Pei o na tau o na o tau tala atuai. E o ai lau whiwhiau. Te talo mo lau whiwhiau. I tau tala mai lau whiwhiau le upu le atua. E sa o matonu le lei malama. O te papatai foi au ia e lau te talo, o lo te talo mo au te me o te alo e te launga e fafu. Ai e whape mea ta te wafo, e se oro launga le lei, ai lau te lei no. O le toa te lei e lau te talo le sa moa. O umano ta ua i fafo i ka le tjene wafo. Le e mato au te talo sa moa, o lo te talo mai lato. O te moe le po ai te talo lau te talo. O le fo te lau o te auto ala e tu di vai lau te talo. Awa ne ngaro ia te oe. O lo ia i tanga toro te talo mo e. O fo e te bantu whapito na oe lawa. Whaftai fo ia te ria ma i lato uma lawa lau te talo o le tu whate singa o le neva iaso o te talo. Whaftai fo e mo le talo mo au ma le vina ma le wharau. Ala foi na manuia fala o no te talo la talo. O te tono le ngata te talo ale to te ngai atu fa pena o na talo mo mato fa. Ia via le li. O to inga te talo na mo mia te mine. Mai masalo o lo ma le galesia o lo ma la talo. O le tasi nei malo si anga o lo ia i tono le WCCCW. E ia ilo no fale te talo. Te tono te le kalesia nei te talo. O le te talo o le mawele malo si anga. E longo fiaranga te toanga te talo e malo si la baia. A tangata e le toanga te talo. E le umia e fa pena o na mate. E le ola foi. Se mea te faia. Aisa ona o ia tato atua o ia le tua whaafonga te talo awe se pati mo ia. Awalane vi ia te worship center ia vi ia le tua le worship center. Awane vi ia te tangata ia vi ia le tua. Awe se pati vi ia le tua. Tasiri mea o lea lo a mai tusi whaia. Ia o tau te talo mo le lau ina le upu lea tua. Te talo mo whai au, sinia. Ia alu le upu ma le mana. Ia launga le upu ma le loto tele, loto wha marosi. Le upu lai pa Britania le pounes. Ia pou le tale upu lea tua. Ia le toe a fia le upo le atua, e le toe mili whasoa u le upo le atua. Tu usao la wai ato e.
ona faitalia lo tangata pole ala po fuanga pe fai pe le fai ale me o le mili fa so au te lo po fe me amai pa mai le to mo se alu lo nu la wo wang sale nu sel nu le la amai o e kupito alu lo voi fo tu po ma le so mo se voi fo le pofi pa me o le povi le la mai tato e le se povi ngalo e mai lalo o ia mai le to e me o le povi wale ma po fau ia ka al ma maol me o mai ai go fanga inga la ko la wala o ina sfa sa ina la to se me rolo o ia mai le to e me o le povi e so ele ma fau wa ko vale ke e mai o to le tu afa me al povi pole al me al povi e fai auto fa mai le to ya mo se ya fai le tangata o tangata au ya o mai tu va se boy au tu me o fa to mo se le so tangata mana o fai fil mana o fai me mana o ya tu me o tangata mo te au ma le atua ia o mai matutu ana uma ona vai lua lu pa maro martale le tua ia fa soti la uri leo pa per tu la me fa soti uma vai e moste ia tangata Israel o ele fa bena na au mata simala to ma le tua ele ita o fia foi ele tu e te lo ai o le upo le tu ele ai se sta to li ua le upo le tu mai tala para amo malia lo loto barako o fetalai le tu te fa manuia tangata ia o tele mo fer suia a fa mai ale tu fa manuia ia o fa manuia ia le ma fai o no suia se metas le upo le tu le ma fai tangata suia ele suia se tangata ele suia le fa lo upo le tu sila la batu le upo le tu ia te fai te lia o pe fai pe le fai o la le ia te tau ai te va ai pe le fai mo stai ile upo le tu talo mo lo fiau ia paulo mo fiau o nei aso waleanga e o te tusaso le chenga tu pulanga le fana na mai fana o e le tusa mo tu pulanga nei aso ia ai fa tu pulanga fa longo mai ia fa na ia so ia io no pone feo ai mo mo telefone ava de fale la uma vili mai tua tal no mai a te o ele tal no ia te o face to face tal no el telefone tato o te me re tu sa un atu planga na ia ma un atu planga te mene un atu planga ia la o ia te le nga sala e fia i le nga sala e tupu le nga sala e ma lili foi le rofa e le to tusa lo mo wale le ISAIA lima lo fai po lo sfulu lo sufa FAITAU o ta lo fa ia ila tau o e fai mai o le leile me le anga ai le anga le me le lei o e fai mal malama le poliuri ai fai foi ma poliuri le mal malama o e fai ma me sua malia le me ona ai fai ma me ona le me sua malia o ta lo fa ia o popoto i la tau lava manatu ma e ua fai ma tangata ma fau fau i o la tau lava ta ofi o ta lo fa ia ma lo losi e inu waina o e fai matangata totoa foi e palu ai le ava o e ta wa mi tonuina le pango ta ona o le taui ai ave e seina le mi tonu e a mi tonu o le nei fa pe ona aina o tangu tungutu saito i le mumu o le afi e pe ona pa u foi le mutia mamangu mangu mamu
e whapea fo i o na pala o lātou waa. E pusa e fo i lo lātou funga e pei o le fuefu. Wa lātou la fwa i le tū la fono i ova o au. Wa lātou ino fo i le fionga le pa ia o Israelu. Tu whanongo e tal. Leo ngā tupulanga nā le lao ia. Tatu langi leo mai ne, o le mea nai latu. O la tupu tele le mi o le anga. O le whansa lau ne le tumaro. Ko le alwhainga le awhai, o le aze tari a la taumwhai e. I le tele o ngali o tina whasawaina. Ta maiti lo o whiangai mo so inga whasaina. A le tele le victim support. Wa le loa le maro pura le mea la whai. Whaatupula ia lai mi o le anga. Tangata inu awa. A mata le tau sanga whioti tangata. Le foina to e maua le si rate talua nei. Mea o tonga maluana ua maua. Leo leo. Le ala me tau te tapa iai, tau te tapa i talo. O le pulufana e whaatontonu. Lua atu al te talo, maua. Paule o le topiro se mi whaiona e whaatontonu le talo. E le lei umai me ua whaale angaina. E whamaro sia i me ua vai vai. O lau te talo. Whai e le tonu wa venga. E maua ele whamo e moe o tangata ola. Lo ia il topiro si teimi nei a Samoa. Si teimi ana pāle o le whanana tau nule o le coronavirus. Ai ona le lau te talo. O lau te talo leo ala ina tuaina o mai se marasianga o le nei mai. Ia ofo ina pe te talo mo le atunu nei. E te whawai vailo e te talo o mai le coronavirus si a Samoa. A fai o la e mo lunga le o la talo tangata. E mantua la se fulu a mana o mia le tu. Mai le tu ai e ni tangata mi ton se fulu o te se fea la tu nu. A so tu e le a to se fulu i so toma ko mor. Fai tangata le to tapa fai ai o e fa to alta tu numera. To anga e tatalo. ISAIA pasu ono foi preparo FAITAU. Ia o tau mana tunatu le nei mea, ma ia o tau wa mio ia mio tangata. Ia mafau iai o tau o e soli tu la fono. Ia o tau mana tunatu i mea mua, talu mai le vavau. Wa o le atua, e le ai lava se tasi o le atua, e le ai se mate tutusa. Ia e loa o le atua tō tasi. I le se whalua ina le atua. Wana o ia lava. Mai maue pera e se atua, e le ai se atua. Na o tupua. To tasia le tua ne e pure le langi ma le langi. Le tua le vai al tato la langi na to tasia e le to lua. Te FAITAU mai fai pula e wadu fai unga susunga to tasi. Ia o tau mana tunatu i me mo tanu mai le vavau a wa o le tua. E le ai lava se tasi o le tua e le ai se mate tutusa. Ia le we fa mai le tua e le ai se mate tutusa. A vera se pati le tua na. O le tua na le to tapuai ai. O le tua na le ave tatu talo. O le tua foi la tatu talo e le tua to tas. A o le tua la na, e le tangata pe o tatou. Falong foi le numero rusu tol foi pa suma le FAITAU. E le se tangata le tua e tala pepelo ai o ia.
po se atalio se tangata salamoa ai o ia, o fetalai mai o ia, na te le whaia ea, o fetalai mai foi o ia, na te le whaatau nuuina ea. Wala te mafofau pele tua oe ele hai. O tangata e pepelo. Ele pepelo le tua. Am fetalaya le tua se me taunua. Ele pepelo foi le tua iau. Mai le tua to tasiau. Ele ai se fa luaina. La me tau au tiro e foi se tua o le tua moni o Israel. Le tua Abraham sa koma Jacob. O le tua moni na to tas. Le wo fa mai ele se va luaina o ia na o ia lava. Ave se pate vier so fa le tua. A fa mai la le tua na o ia. Te tonu mau e na o ia e leite se whaluaina. You better listen. You better obey whatever God said. Aro fia poto mai e mafofou, iau mafofou, e leo e se tua, o e tangata. A fora nei tangata o koka. Lungala a toma nei o forfora. Ai la ema se meo whaia. E la tu lai mai alis whaia palota e le se meo whaia. A le tua a forfora le tua ia oe. E tua ia e whai mai e whai e tau nua. Sa forfora le tua le lolo. E le ilo e noa se lolo. Le iwa aia noa se lolo. Pa wal mena forfora le tua. A le faul va. Ave ei manu te ilua. O manu fafine mal manu po ave ei. O te lera el va. O la aule e faua el va. Na le pau al mea mose na usa. Ma fau o vea noa. Na le fau al va. Ele ae se iloa e noa. Se meta o se loro. E a o te mina sa o e loro. Fa mai lono o... le tio ava per tenere va. Le tio a mo lunga e al fango nei va. E tio a faule va e mere e la. Wa lolo le e sa wa lolo uma maua uma la au. Ai a e pe lunga le vai. Te umi le lolo. A famai le tua ia oe. Fai. Ma marama le tu le me la fai. Nei fa pe ao e pepero. Le wo mai le tu sunu la langi nei. E mu ma mea. Tal tonu ma e mu ma me. E le se mete alo ai. Ana ia istangata e tingana por fora po le tu e fie po poto alato. La fie poto vai ole upo le vionga le tu. Fa fonga foi le ele, FAITAU men le numera lusu tol foi po su liva. E le se tangata le atua tala pelo ai o ia. Po se atalio se tangata sala mo ai o ia. E le pepero le atua istangata. E wa foi ele o ia se tangata. Fai le tangata e taftafa, fai le tangata le tua vuelo. Te fai le tangata e taftafa, fai le tangata le tua e tala pero ai. O io le tua. E le pero le tua e apelamo. Aru. O te abatu le luna e fai mau nufanga. Ai fase la auto sanga auto ave la ufara e cupito. Pa pero le tu fase la auto sanga. Fase la auto sanga. Ma ave le tu al fara o pelamo tu e cupito. Tu alo le tu e mai. Ni fa beo e pero le tu al tala.
Pasa tu sanga le tu to e mai. Femena ave to ave kanana. Fa no foi de nu ave le tu. E saka na sa e puse sa ke viso. Al nula fa pena ave le tu Israel no foi. Ma waluai le tu luia o no le leanga la tua mio. Le tal pero le tua. E le te fai polo kiki le tua. O io le tua. E le stangata le tua. E le pepero le tua. You can trust him. E me fai la e te tonu iai mai fatu tua iai. Pauala le me le vifele tua le tangata pe a liu e se lo loto iai oba. Awane li liu e se lo loto ma le tua. Amene? Ia e alofa ia te ia. Taulawa o ia te au auna iai. Ma e alofa iai. Ave te pati mo le tua. I le Roma e vadu fai polua supa le ono FAITAU. Roma e vadu fai polua ono. E whapea fo i le anganga ona FSOSOAN mai i lo tātou vai vai. A wā tātou te le iloa, mea tātou te ole atuai ma le tusa. Ai petai o le anganga e whautua o ia mo tātou i le oi e le mawhai o na tala ina. O le maule lai whaamauni ai oro whaia le anganga ia te taro FAAPULUVAGA mo oi. Oro mo ole le Roma e valulu suma le onu. Leo tato maua nei toi ngā te taro lea. Awa lewa na whaia le anganga pa ia mo tātou. I whaupa tautu whaa, FAITAU whaupa tautu whaa. Waise na te whate ese na mai tātou le alofo ke viso. O le pupuanga ea, o le atu vale, o le sawa. O le Roma e vadu. FAITAU. Waise na te whaasala ina mai, o ke viso, o ia ua maliu, a ua te tū mai lava o ia, o lo i le tū tau ma tau foi o le atua, o lo whautua o ia mo tātou. Io e, pero fai atu. O ngā luenga le FAAPULUVAGA, o lewa le whaia le ngā paia mai Jesu mo tātou. E te moe ao e ia, ma e whiare ea, ala e, whautua le atua moe, whautua Jesu moe. Awela se pati mo le ngā paia mai Jesu. Eu vou le luka le mtau po lua fai po to tasi to lua FAITAU. Simonai, whauta, o mana o tele satani ia te outou. Ia nulu ia te outou pe o le saito. A o whatonga mo oe, ina nei mawai lo whatua tua. A oe foi, pe a li ua mai oe, ona e wha malosi ai lea i o uso. Ana le ai le whatonga Jesu po tala FAAPULUVAGA Jesu mo tolmona. Mo le li le Peteru, se manua lewa na foi tua Peteru. E le to sau i lau so. O la tunga na e whai ia, e to e whai ia, e le to foi mai. Awa talo Jesu le tua tama. FAAPULUVAGA Jesu mo Peteru. Ia e alofa ia Peteru. E to fa foi me Peteru le i so. Ve pe oye fai tangata. E lo voleva na fai Jesu nga luenga. E ma le Jesu FAAPULUVAGA. Ana le te pe ala nga luenga le fai mo Peteru FAITAU. Simonai, whauta, o mana o tele satani ia te outou ia lulu ia te outou pe o le saito. Awa o whatonga mo oe, ina nei mawai lo whatua tua, a oe foi, pe ali ua mai oe, ona e whamalosi ai lea i o uso. Awa o whatonga mo oe, te whawhetai Jesu e whatonga mo mātou.
Whaftai lo oe. Whaftai oe mena te no whai. Pai whaftai Yesu o lo whatonga Yesu mo oe. O lai whaftai le se le lope mo i pe te pele mo i whafonga mai la oe. E tutira la whaitau. E pelu e fitu wau pe tolu lima, lua lima i le tolu whaitau. O le mea foi lea mawhai ai a te ia o na whaola pēa i e whaalatalata atu i le atua o na o ia. Wa alo soifua pēa ia e fautua mo i tātou. A wa e te tau o na ia te ia i tātou o se whaitaulanga sili whapena. E pa ia e anga malu e le aiso na le anga. E tau mamao mai anga sala. E sili fo ia i lunga o le langi. E lea o ngā ia te ia i aso whai soo. Pei o le whai taulanga e mua o na whai o taulanga mo ana lava anga sala. O na whai ai lea mo anga sala ale nu. A wawa atu tasi lava o na whai e ia o lea mea ina ua a vatua o ia e ia ma taulanga. A wa o le tūla fono e whaatu ina ita ngata o iai le vai vai. E whai ma whai taulanga sili a o le upu o le tautō na muli i le tūla fono. Na whaatuina ai le alo wa whaatotoina e whaavavau. Wala. Le mauna e whaamauni ai. A Yesu e whai mapuluvanga o tātou. Mai olo nofo le tūtomu tau o le tamā. O la nanga luanga lai whai nana e whautua moe. Whautua moe te ona e whaola ina ma e tau nui le ola e whaavavau. Ana le ai le whautuanga le anga pa ia ma le papuluvanga Yesu se leise tātou e umi e pe whalotanga. Ela e umi whalotanga ona o Yesu ma le nganga pa ia lai papuluvanga mo tātou. Patalo vale tira whai e whaftai a Yesu ma le nganga pa ia. Pai tātou te leiloa tu lawal ngā papuluvanga Yesu ma le nganga pa ia. La e whai e la ua le mea te leiloa. Pa mai o loo iai Yesu le tūtamu tau o tamā. O lana ngā luanga nai whai e nai o tu le moe e Yesu nungu fua. E le o tu le moe Yesu na. E le o whatele numera Yesu le tūtamu tau o tamā. O loo whautua mo oe. Amen. Pa whetai le tua ia te ia. Pa whetai a Yesu. Ona e le ngata o ia le puluvanga. A o lai whautua mo tātou. Ave se pate vi ia a Yesu. Ona wai loa nei le mera e whai le nganga pa ia ma Yesu. E le toe tua i lalo le talo wa puluvanga mo nisi tangata. Ana o lai whai Yesu mo e. Wai ala ana e le whai le talo le wa puluvanga mo nisi tangata. Ana e malosi whapito manua tasi. Whai pito tasi ala ngā luanga la oe lau. Lewe lone, i le whapena ngā luanga. Whai a Yesu ma le nganga pa ia moe. Pe te amio le, pe te amio le anga. E whai lau e le tua ma le nganga pa ia moe. E te le tate le ilofo e le tate pa moe tato. Tato whiala. Piti tate la ngā luanga. A la e whautua le atua. Whautua le nganga pa ia. Whautua Yesu mo tato. O la e whai ngā luanga le nganga pa ia ma Yesu. La me te le whai ngā luanga le lei mo le se usua a wonga. Lou tatalo. Matu ia tu muli papanga. La e no fo mai elo na inga le te talo tu e lo fale. Abatu foi ele anga pa ia to e. O na mafo mo no polinga e te talo ai mai bala awa tu ai le tua. Se alo fatu lo uso le lo mo mirso swan. Awa fiu ale anga pa ia fa e mo ia polinga. E ai e salvera e alu e lo mafo fa. O le au fai ale sa inga le alu e lo mafo fa. Piang oi me la fai na fai se saka le fiaf. Ala me te le talo ai mo lo uso na wa vato le anga pa ia to.
EFESO ono fai pa suma valu FAITAU. FAITAU, EFESO ono fai pa suma valu. Ia o tau talo i le nganga ia so umalava, i talo talonga ma whaatonga uma, ia o tau ma tala pea, i le nei lava mea, ma matua tau sisi i le whaatonga mo tangata pa ia umalava. Mai e tau sisi, i whaatonga mo leo pa ia ia so uma, o e leo pa ia, tangata whaoraina. Pa whela e talo mo la tu e so uma, talo ngana i sese, lena mua na po, te talo ila ia le ngana na, e uina le mamara mai, ai alu e pia. E o wai a tau ia, o mai le so te le mamara mai upu e tau talai. O wha, le waulo, wha popo i upu, wha popo i upu o le ngana. Au te le mamara mai lam. Pawal me le whaia tau tala. A ola no switch ai, ia. Mai sa mo el parangi i le ngana jes. E na alua le whapena, au mo te wha sa mo wha parangi ngana jes. O e pule mai, whaitalia o ia. Pawal me whai fofua. O le whai o em whasu i sai li se usu talo. Ai loa e leo tele leo laikiti. Tutu i lalo lo leo. Ai loa e whasu i sai tutu i lalo lo leo. Alu mau. Tau alo e se mai li tō tele o tangata. O e wharo ngolongo mai lau te talo. O le tangata e fia i loa e tangata e luana te talo. E le lei te lau te talo. Ia wale lei, e ave vinga. Ave vinga. Alu alu mamau. O le o langa o tangata talo fa bene, talo fa puluvanga. Le la loa. So sone tu awa le ngapa ye ato e. Au me ye mo mia le tangata talo fa puluvanga. Mo mua o lo lofa. Ana le mfena talo fa puluvanga ti tangata tele a lofa ia. Pe o te velo ai si sengi usira o ke le au usira ke au skaria. O ke kalo ia foi inga lo plaxi so skalonga. Al me kongule o velo ai passport ni usira au skaria. Ko sanga nge o sui. Au usira. Awai le ma fai ngo ka kalo mo usira pa ule lo fai ka usira. O lo ke velo al passport ni usira. E ka wo lo fai ka usira. Mo lo fai ka Samoa o le ke venga lu ngai mal mele ke bala ule ku. Ke ngalu ai. Ele me fai ka kalo mo ka pa ele lo fai. Eu foi lá foi fiau. Ia lo foi lá foi fiau. Ia lo foi per ku lo foi fiau. Onga e ka kalo ele mo la ko. Pa fonga mai la kalo ele me fai ngai ka kalo mo ko ia pa ele lo foi ko ia. Pa wingo ko ia ke lo fai ai. O chi ko ia e pe mo ka pa o chi ko ia e mo ia. A lo fa pe ai. Ele mo fai ngai ku va puluvanga mo la ko pe fa e mo ka pa ia o. Fekaria la como la cobola. Kupe le kua fekaria le como le kai mesa sa le kua. Ai ko anga o ka kala mo la ko amen. O le lo foi Yesu o sa foi Yesu ya ke oi. Ki nga ya mi o le anga fa mai fa pe la va na lo fa mai o le tua. Au le langi na ia mai ai lo na lo pele totas. Ina ia le ai se fano fatu tua ia te ia. Ia mo le ora e o le lofa na o le tu. Se to mal pesera e le ai se lofa.
lofa te fai e lo ngā. E ana e te talo lo lofa. O voi fai fiau na e fai fiau la lotu na e te lotu ai. Ia e lofa fai fiau. Ia e lofa e lona pale tua. Ia e lofa e lana whana. Awa te le me whaina e tu FAAPULUVAGA mo tangata te le lofa iai. O le mea na sola i ona. Sola i ona i tāsisa. Ana whātua luni nepa. Ai wha mai ona wauloa le lea o e le tua. E le manao i ona. Ia whaola e le tua ni nepa. E le au ngāo i ona na e perfeta i ni nepa. E le i o lofa i tangata ni nepa. E mate le lau e whali i ona. La me o pe lau lea. Me le tua i ona. E pule au i au mea. Pule au pe whaola lau pe te pe lau. E le ma whaina e tu FAAPULUVAGA. Mo tangata te le lofa i ai. O leo langa mua te FAAPULUVAGA o le alofa. Te alofa i tangata na te talo ai. O le vesiri ate o e tangata FAAPULUVAGA o e alofa i le usora te talo. Aua te talo ai. Te ua fai o e mwharabelawe. Lolo lua. A vai o tangata FAAPULUVAGA te talo FAAPULUVAGA te mo le loto mawalalo. Ma le loto ma fai le wanuanga. E le loto mawalunga e le loto e le tangata FAAPULUVAGA. Ma wa ia le loto ma. To e mawalalo no loto. Lona tolu e le ngā o ia anga malu. Ma Yesu e whawa mai e tau o anga maluma loto maua. Ia. O winga na Yesu. Mea na vea Yesu ma puluvanga ia tato. E anga malu. Ai fia puluvanga ia e anga malu. Ma ia e moa loto maua lalo. Ma e te loto ma Mafo'e. E a vea o e wa tangata FAAPULUVAGA pe vai te lea mio tolu te mio pepio. E saola wa mio. E tonu la wa mio i luma o le tua. Na o me le lea me sao te whia. I te le vese me pio. O tangata wa tau wa mio tonuina. O no le toto te mai mamoe. O na fitu o tangata. E te ina le mana o le anga paia. E loa ngā luenga Yesu nu sosoani le anga paia. Ana le sau le anga paia le amataina ngā luenga Yesu. O i loa Yesu e na te le mwhaia ngā luenga whawhaora. Ae na te mwhaia mea umar whaatasi mai o le anga paia ia te ia. Na whaatari e lawa Yesu se ia fio mai le anga paia whaatumu ia ia. Sauro le anga paia tumuro mai Yesu avero le anga paia amata le anga luanga fa misionale. O Yesu o misionale mai le langi na sent mai le langi. So sa ili o sa ili a. Ale o mo ta o Yesu ya ave se pate vi Yesu. O na pitu o tangata fa tua. O tangata whātua tua, o tangata lea tu FAAPULUVAGA, tari tonu whātua tua i lea tua. Tu sa pe mawhai pe le mawhai e mawhaia mea umar whātasi mai o lea tua i a tātou. Ti ngāpa mai tangata e le mawhai e tāsiara wa e tala e mawhai e lea tua. E whiua tangata whamai e le mawhai e laua vai e mawhai e lea tua. Ai sa ona o le whātua, ona o le whātua tua. E lea ngā o e FAAPULUVAGA pe alo to vai vai.
ele a ngā e whapuluvanga pē palai. Au tangata e whapuluvanga i tari tonu i tau tio le tua lea wauna iai. Pe whamai e le mawhai te whamai au e mawhai aja o na tau tio le tua. O lona wadu, o ngā whaai a tangata whapuluvanga. E ustai. Pedro le tua allo fai. Te e fsiri la neu te tapa o tangata ustai. Whapuluvanga o tangata ustai. Pero ustai o Yesu lon tama. Le eise mea le whaia na whaia e Yesu. A whaia toron tama e whai lau. Pe whaingo fie pe whainga tāna whaia e Yesu le mea mnao e lon tama. Pa mai Yesu, awa nei whaia lo loto a o lou. Fina ngāru. Ia vea o e pe o Yesu ke riso. Whaia i o e whapuluvanga i tangata. O toi ngā te taro nā le sa iri e le tua te winei tonu tato e kālesia. Mai o toi ngā te taro nā e mō mia e rau whapuluvanga. Au te talo le WCCCW ma lau te talo a i e kālesia. Le o tau atu, o le ise mea matou te nātia. Le o whai loa atu iau tō mea umala. I le tae ao, ma le pō. Ia whapuluvanga lau te talo mō tangata uma. Aua nei whapenana wa pito manua tatsi lau te talo. Ia e mana tua tato tunu o lo whea ngai ma le whaamai. O lau te talo e ma whai ai e Samoa. O na puipuia tato mai na coronavirus. E malosi le tua le tato tapo ai ai. Siri atu rona mana na ilo ti Apollo ma le alalangi ma nei mai. Mai a mata i tono tato whare nei. A vai tangata reo taftafa. Na le lai whapuluvanga i ai. O rau panga na iau taftafa. Nei tau sanga. E nā nei pō. Ai le tangata reo taftafa. Fisili le ia ilo nei ngoa. Mai tau le ilo nei ngoa. Ma le mea sawai. O la e te talo mo tangata na tau sanga le. O lau panga na te rua te talo. Pa mole mole. Ia matai te nei maftanga. Tanga ule limo lau toa lau panga. Pa maamarama le lau panga ia te oe. Lau ingoa ma le mea te sawai. Ma le manaonga ro e manao iai. Ia ave umai lau panga. Na rata talo whapuluvanga lau panga ia te oe. Tu atu se 5 minute tartar no ai. Feilo ai ai. Ia tar no loa. Pa ai le lei lau panga na. O angai mai lau whaipesi. Tu lai nunga pa mo mole. Ato pete vai pete le a fio ia lo wali. Se o fa pare ina oe. Ila
Tangata nina te talo mōra panga. Talo le tūtau matau. Talo roa le tūtau matau. Talo roa mōra usua wauna. Talo mo ia. Talo roa e o tō umalava. Talo le tūtau matau. Talo roa. Talo pa manuia e lau panga. Nah
na o mautu atu rau panga mo le tausanga atoa nei. E te talo mo le tangata le nai tausanga nei. E le ngata I lau te talo. E te alu mo oe lo wainga. A le pōl nei. O le apai urtatu talo mo le atunu atoa. Ana nai pe mai tu spai e te talo mo le au paia. Tai tasi mo tai tai o le kalisia. Mo so stangata. O le o te pose lilo o lo whapena o na leva wa oa le matautia o nei whamai. Coronavirus. O le voa te tala e tatu te idai o tatu malo. Se ava no mai vale le ea mai tangata mamai. A o lau te tala e pui pui e Samoa. E sauni te talo nei po mo le whamai lea. Ia pui pui e Samoa le whamai lea. Te talo pena e te talo ai. E whalongo foi e upo le tua na luluina. E sile maloso le tua na lo le whamai lea. E mawhaia le tua na pui pui e Samoa. Vai sauni te talo. Mo ina ufoa. Nara. Whakatai. Etelena pa manuyanga, ele mataio na pa matala. Say thanks. How can I say thanks? Talo pe.
ma pate via le tua. Le tua. O mātou lo, mātou le mwhia te mea. E le se poto ia I mātou e ni vai la au. O wana oe mātou te bawa ai atu iai. Oe o le tua Israel, oe o le tua apela amo I sako mai a kopo. O le tua whawai e le tululu nei. Oe foi watalia e lo toi whale o Samoa. Mo tino Samoa, whawai le tua Samoa. O ai le atua, oe rava lea mātou o tua. O nā oe te puipia Samoa. Ia ia lo tuapa pa manu. Puipia Samoa lei pa mai. Puipia o aturu lei pa mai. Tuapa ia tua mātou wala au tuai. How can I say thanks?